Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Sige, best friend. Ibusem dayta iti basom, ha? Sayang no dimo maibus. Wen, best friend. Naimas daytoy a juice. Ken kasta metten daytoy sandwich mo. Naimas. Paboritok. Ammok met a paboritom dayta ket. Isu ngarud a dayta ti insaganak para kenka. Thank you, best friend. Ala, agmeriendaka pay. Ta innak agpelles tapno makaruartan. Agawaam ngarud a. Amangan no data laengen ti ur-urayenda iti birthday party a papananta. Okay. Mabiit laeng ngarud, best friend. Naimbag ta immaykayo a dua. Agyamanak iti idadar-ayyo. Saanyo a pinagkedkedan ti inyawisko. Narigat ta pagkedkedanka, a. Ket birthday pay. Happy birthday, friend! Agyamanak, a. Naragsakak gapu ta dimmar-aykayo. Oh, Brent! Kumusta? Oh, addaka gayam, Joel! Yam-ammoka man kadagitoy friends-ko. Da Feli ken Laura. Uy, kumustakayon, nagpipintas a babbalasang? Nasayaat met. Isu ni Joel, kasinsinko. Ditoyen nga agtrabtrabaho. Gapu ta naawat iti maysa nga opisina idiay town. Ah, kasta gayam. Ala, umaykayo. Agsasangotayon iti lamisaan. Ket ituloytayo ti agiistoria. Diak impagarup nga adda gayam nataer a kasinsin ni Brent a gayyemmi. Diak met impagarup nga adda gayam nakapimpintas a dayag a gayyem ti kasinsinko. Sige, mankay latta, Feli, Laura. Dikay agbabain, ha? Wen, wen, Brent, talaga nga agbusogkami. Gapu ta naimas ti saganam. Apay a di met matimtimak ta kaduam, Laura? Kasta la dayta. Managbabain a talaga ni Feli, insan. Feli, agsaoka met, a. Dika agbabain. Hoy, Feli, agriingkan. Maladawkan idiay opisinayo. Makaturturogak pay, Nanang. Apay ngamin a parbangon a simmangpetka? Maturogak pay. Dikan agtrabaho? Agtrabahoak. Bumangonka ngaruden dita, ta amangan no maladawka. Ammom, Feli, diak nakaturog. Ngamin, diak maiwaksi iti panunotko ni Joel. Ania? Wen. Ammom, nagpigket ti panangmatmatmatna kaniak, sika. Isu a nagadagus ti riknak kenkuana. Laura? Innalana ti cellphone number-ko. Isu nga ur-urayek ti text-na. Good morning! Ay, naladawak, a. Ay, sayang manen ti pannakaladawko. Apay ngamin a naladawka, Brent? Traffic ngarud. Ay, wen gayam, Feli. Kiniddaw ni Joel ti cellphone number-mo. Intedkon, a. Awan met siguro ti dakesna. Isu nga urayem, ta awagannakanto. Adtoy ti pagsasanguanyo. Agkapekayo pay kabayatan ti panagsasaritayo. Agyamankami, Nana. Agyamankami, Nana. Feli, makaammokan kadagiti sangailim. Innak pay idiay kusina. Wen, Nanang. Panawankayo pay. Ania kadi ti maipaayko kadakayo? Gagangay iti baro, pumasiar iti balasang. Ha? Kua. Feli, siakon ti mangibaga. Adda panaggusto ni Joel kenka. Ania? Ammom, Feli, nag-text kaniak ni Joel. Kinumustanak. Ha? Ket ammom, imbagana nga aggusto kaniak. Ania? Ay na, no agarem kaniak iti personal, talaga a sungbatakon. ko. Talaga nga idi damo pay la a makitak ni Joel, aggustoakon kenkuana. Nagpaiduma ti marikriknak kenkuana. Kasta kadi? Agayatak a talaga kenkuana, Feli. Ay, wen gayam. Innalana ken ni Brent ti number mo, saan kadi? Ket, ania ngay ti ibagbagana kenka? Kua, awan met. Ay na, talaga nga agayatak ken ni Joel. Ket sapay la koma ta kasta met ti riknana kaniak. Aggusto ni Joel ken ni Feli. Dayta ti pudno. Ania? Pudno kadi dayta nga imbagam? Wen. Kinapudnona, nagpakuyog kaniak ni Joel. Sinarungkaranmi ni Feli. Ay, natamaan a talaga ken ni Feli. Na-in love a dagus ni insanko. Saan a mabalin. Ay, mayat a talaga daytoy barako a kape. Ay na. Agkapeka a. O sige. Awanen ganasko nga agkape. Ha? Mapanakon iti table ko. Oh, Laura, best friend. Dika met aggunay diten. Ag-lunch tan a. Ni, di pay tumaliw? Best friend, intan a. Talaga, dinak sungbatan. Pay man, dinak sa ket mangmangan. Hoy, ag-lunch tan a. Sige, mapanka laeng. Ag-lunch ka, siksika. Ha? Ni, apayen, makapungtotka metten. Saan? Ngem diak la kayat ti naammuak. Ha? Nga ania? A sinarungkarannaka gayam ni Joel. Gapu ta agayat kenka. Ha? Ag-best friend ta. Ket ammom nga agayatak kenkuana. Laura. No talaga a napategak kenka a best friend mo, saanmo a tutupan ni Joel. Pangngaasim koma ta dinak liklikan, Feli. Manon ti awagko a dimo sinungsungbatan. Dagiti text ko kenka, dimo pay rip-replyan. Kua, saanakon a pagtaktakan iti oras, Joel. Sumapulka laengen iti sabali a babai nga ayatem. Ania? Nangngegmo ti imbagak, Joel. Diak maaramid dayta. Gapu ta napudnoak kenka. Agayatak kenka. Maawatak no awan panagayatmo kaniak. Ngem pangngaasim ta dinak koma liklikan. Agurayak no kaano nga agrusing ti panagayatmo kaniak. Anak, saan a ti best friend mo ti lapped iti kinapudnoyo iti tunggal maysa ken ni Joel. Nanang. Agayat kenka ni Joel. Ket agayatka met kenkuana. Di awan parikut. Ta baro ken balasangkayo met. Ngem agayat met ni Laura ken ni Joel. Rumbeng koma a makaawat ni Laura, anakko. Ngamin, iti kasta nga imbagana kenka, a dimo tutupan ni Joel, gapu ta agayat met kenkuana, ket panagimbubukod daytan. Nanang. Gapu ta agayat ken ni Joel, kastan ti ibagana kenka, panagimbubukod daytan, anakko. Rimmuar ti natural nga ugalina. Nasingpet a lalaki ni Joel. Ken addaan metten iti trabaho a kas kenka. Isu nga awan ti makunak kenkuana. Ket no ay-ayatem, saankami a kumontra ken ni tatangmo. Nupay kasta, adda latta kenkan a mangngeddeng, anakko. Wen, Feli. Kasta ti maawatak ken ni Laura. Ngem, sorry laengen, ta saan nga isu ti kayat ni insanko a Joel. Ngem, kasano no gumura kaniak? Saanen nga isu ti panunotem. Ay, Feli, ibagak kenka daytoy, a. Nasingpet ni insanmo. Awan ti madi nga aramidna. Ken nasayaat ti ugalina. Saankanto nga agbabawi kenkuana. Ania ti pagsarsaritaanyo a dua? Ni Joel. Ibagbagak ken ni Feli a sungbatannan ti kasinsinko. Gapu ta napudno kenkuana. Ania? Brent, dika agsao iti kasta. Oh, makitam. Wen. Pimmanawen. Rumbeng laeng nga aklonenna a saan nga isu ti kayat ni Insan Joel. No di ket sika, Feli. Rabiin, Joel. Ngem apay nga immayka? Kanayon ti overtime ko idiay opisina. Isu a pasensiakan, ta rabiin nga immayak. Joel. Feli, ay-ayatenka unay. Pangngaasim koma ta dinak liklikan. Nakasaritak ni Brent a kasinsinko. Ket imbagana kaniak ti makagapu no apay a kayatnak a liklikan. Imbagana? Wen. Ngem saan koma a ni Laura ti makalapped iti relasionta. Joel. Ay-ayatennak met, saan kadi? Kayatko a mangngeg ti pudno, Feli. Wen. Ay-ayatenka met, Joel. Brent, ni Feli, nag-lunch kadin? Diak nasiputan a rimmuar, a. Sinukon ni Joel. Nag-lunch da iti restaurant. Ha? Saan kadi nga imbaga kenka ni Feli a sinungbatannan ni Joel? Ania? Agayan-ayatdan a. Ket maragsakanak para kadakuada. Kasta gayam ti kayatmo, a. Pues, aglinnipatta ngaruden nga ag-best friend. Laura, saan koma met a kasta. Pangngaasim ta maawatannakami koma ken ni Joel. Awan pateg kenka ti panag-best friend ta. Napatpateg kenka ti lalaki. Pues, aglinnipattan. Ania? Laura, sorry. Pakawanennak. Gapu ta sinungbatak ni Joel. Agin-innayatkami. Ket rumbeng koma a maawatam dayta. Wen, ngem lipatennakon a best friend mo. Gapu ta linipatkan. Dika koma gumurgura kaniak, Laura. Pangngaasim. Kas iti nakunak, aglinnipattan nga ag-best friend. Saanak idi a nakibiang iti agbalin a pangngeddengmo, anakko. Ngem makitak ita a mariribukankan. Tatang. Wen a ta ginuran ti best friend na, ket aglinnipatda kano laengen. Kinasaritam kadi dayta a best friend mo? Wen, Tatang. Ngem dinak mapakawan. No kasta ngarud, ket awan mabalinmon. Nagpakawanka metten, ngem dinaka met mapakawan. Di awan mabalinmo. Saan met a sika ti ayan ti problema, no di ket isu, anakko. Dinakon kasarsarita idiay opisina. No kasta a kasaritak, saan a sumungsungbat, a kasla awan nangngegna. Dimo ipilit ti bagim kenkuana, anakko. Nupay kasta, saanmo a gurguraen gapu iti ipakpakitana kenka. Ta dumtengto met laeng ti gundaway nga isu a mismo ti umasideg kenka. Tatang. Ngem ne a, anakko, dika unay agtalek ken ni Joel, ta amangan no lokuennakanto laeng. Tatang. Ammok a nasingpet, ngem awan kastay agannadka latta a, anakko. Wen, Tatang. Good morning, Laura. Inta agkape. Nasapa pay met. Uray kasta ti ipakpakitam kaniak, pagayamka latta, Laura. Adaywannak. Mangrugiakon nga agtrabaho. Adu ti irimpasko ita. Tulongankan a. Buisit! Adaywannak! Buisitka! Sige. No talaga a kayatmo a dika kasarsarita, aramidek dayta. Ngem laglagipem koma nga awan basol a naaramidak kenka tapno guraennak a kastoy. No napaayka man ken ayat, aklonem dayta. Saan nga amin a kayattayo ket maipaay kadatayo, Laura. Nangruna ken ni ayat. No pilitem a tagikuaen ti maysa nga ayat a saan met a para kenka, saanka met laeng a naragsak, no di ket liday laeng ti ipaayna.